I hau ai ngā rongo a ngā kaiwaiata Māori i tēnei tau ki ngā whakataetae titonga waiata o APRA Silver Scrolls. I whai wāhi atu rātou ki roto i ngā tūmomo wāhanga. Hei tā Te Okiwa McLean, nō Ngāi Tahu te toa whakaihuwaka, ka mutu he wahine taea te kaiwhiwhi i te taonga maioha mō tana waiata reo Māori. Nā ngā mahi a Hinerēhia rāua ko Tānerore ngā mahi o te pō i wāwāhi. Ko ngā reo rōreka o te kapa o Hātea. Mātua rā ki ngā tohu o te pō. Marlon Williams. Taupokina ana te taonga hirahira o te pō ki runga i te uri o Ngāi Tai me Kai Tahu mō tana waiata a Nobody Ever Gets What They Want Anymore. I'm proud to be Māori, I'm proud to be a songwriter, it's a, it's a win-win all around. E mea ana te kōrero ko te moe he kai nā te ware. Nō te rā nei rere atu ai a Williams ki Poipiripi tua haere ai, hei tāna kua tae te wā kia whītiki whakatika. Back to the drawing board always, you know, there's no um, there's no end goal in songwriting, it's just, it's just what have I done wrong is the, is the only question you should ever ask yourself, what can I do better? And the winning song is Te Ahi Kai Pō, Ria Hall, Tiki Taane and Te Ori Paki. Nā Ria Hall, Tiki Taane rātou ko Te Ori Paki te taonga maioha i kapo ake. Mō te waiata Te Ahi Kai Pō. Waimarie ā, nōku te, te whiwhi i tēnei pō, ā, kia whakawhiwhia e au tēnei, tēnei taonga ātaahua, ā, me taku whakaaro ki aku nei, ā, tuākana, ki a, ki a Rob rāua ko Seth, mihi ana ki te tokorua rā, ā, mō ā rāua mahi, ā, kua oti nei i a rāua i roto i tēnei tūāhuatanga. Me te aha nā Tiggs me te kapa haka o ngā tūmanako taua waiata i karawhiu. Taku mauri. Hei tā Ria kua rite ia ki te patu i te rori. Ka huri te kei o tēnei waka ki, ki tērā o ngā kaupapa, ā, ki tō māua ko Rob haerenga puta noa i te motu, ā, hei te, te marama kei te heke mai nā reira, ā, āe. Engari i tēnei wā tonu, hikaka ana te ngākau. Ngangahu ana te kite he pō angitū mō ā tātou kaiwaiata Māori. Te Okiwa McLean, Te Karere.